está algo feo hoy. Estamos moviéndonos para acá a un apartamento que dice que el microwave no le está calentando. Vamos a chequear a ver qué pasa. Lo más seguro puede ser esta pieza que se llama el Magnetron. Con el Magnetron siempre se cambia el termostato. Pero bueno, vamos a chequear qué tan cierto es, si calienta o no. I hear it. Yeah, yeah. Antes de cualquier cosa, me voy a limpiar un poco el microwave primero antes de tocarlo, porque está lleno de aceite, de grasa. Como que no lo limpian muy a menudo. Wow, un montón de grasa. Después un poco de limpieza. Ahora sí. Me toca el cuerpo. Voy a quitarme todos los tornillitos. De arriba, de atrás. Los de abajo también. Aquí como que le damos un empujoncito para atrás para que se enganche. Un empujoncito para atrás para que se enganche. Nos levantamos todo esto de acá. Y aquí tenemos el Magnetron. Y aquí al ladito tenemos el termosensor. Y como previamente me tiré fotos, ahora sí vamos a remover los cablecitos. Estos cablecitos a veces tienen una patica que hay que presionarla para poder sacar lo que queremos sacar. Lo sacamos. Ponemos los cables del Magnetron. Y lo zafamos acá el Magnetron. Tiene 4 tornillos. Acá voy a buscar de la misma manera que está puesto el Magnetron viejo. Vamos a instalarle el termosensor. Ahora sí, con el termosensor instalado donde vas, nos colocamos también el Magnetron.
nuevo. Y le ponemos sus 4 tornillos. Vamos para atrás los cables de la misma manera que los que desconectamos. Le pongo para atrás el plástico que habíamos quitado. Ponemos agüita de grifo. Ya me puse una extensión. Voy a conectar la corriente. Voy a poner el vasito por acá adentro. Vamos a ver qué pasa. Anteriormente este microwave lo encendíamos y no estaba calentando bien. Aparte de eso, el magnetron estaba haciendo cortocircuitos, estaba haciendo una bulla bien fuerte de cortocircuito. Y podemos ver que estaba bien sucio también por dentro. Eso puede ser esa una de las razones. Vemos aquí el imán también está partido. Uno de los imanes que lleva el magnetron adentro está roto. Ya terminó el minuto y medio que le habíamos dado. La temperatura está a 68. Vamos a ver qué tan caliente va a salir esta agüita. Me la veo echando humo. 120, 140, 150 Fahrenheit. Y sigue subiendo. 154. Está bien caliente la agüita. A poner todo para atrás. Y este microwave va de vuelta para el apartamento del residente. Nos vamos a poner el cover para atrás, tratando que esas muelitas entren dentro y empujando hacia adelante en los dos lados, que entren. Entonces nos empezamos a poner todos los tornillitos. Y aquí le limpié el filtro de abajo, que nunca se había limpiado, estaba lleno de grasa también.